Os he mandado llamar, amigos, porque lo que está sucediendo con las flores es muy extraño. Belloto, cuéntale a Mochilo qué te pasó ayer. Íbamos la brigada de obras paseando por el bosque cuando decidimos descansar junto al lago de los colores. Estaba precioso, todo cubierto de nenúfares. Nos dormimos durante unos minutos y cuál no sería nuestra sorpresa cuando al despertar vimos que habían desaparecido todos los nenúfares. Pero eso es imposible, Belloto. Nadie puede coger todos los nenúfares en unos minutos. Pues eso no es nada. Mochilo, presta atención a lo que nos va a contar Nabo. Todo empezó esta mañana cuando estaba regando las flores de mi jardín. Habían robado todas. Estas flores van a ser una trampa estupenda. ¿Y si el ladrón no viene? Vendrá, puedes estar segura. Menudo día, no he tenido ni un cliente. ¡Oh! Por fin os habéis animado a venir. ¿Por quién empiezo? Ese ladrón es muy listo. ¿Quién podrá ser? No sé, pero esta vez lo pillaremos. Vamos. Muy bien. ¿Crees que funcionará? Esta vez lo tengo todo controlado. Listo. Ojalá no fallemos esta vez. Tranquila, Kumba, tranquila. Solo nos queda esperar. Espera. Se va a escapar con las flores. No importa. Perfecto. Pero, Mochilo, ¿quieres decir que lo que querías es que el ladrón se llevara las flores? Exacto. Mira al suelo. Las huellas desaparecen en el interior de la cueva. Entremos con cuidado. Sí, porque esto puede ser muy peligroso. No sé, todo esto es muy extraño. Vaya, por fin hemos pillado a los ladrones de flores. ¿Pero qué dices? Nosotros no somos los ladrones. No, pues vaya misterio misterioso. Vamos, ayúdame a plantarlas antes de que se sequen. ¡Alto! ¡Que nadie toque mis flores! ¿Cómo? ¿Así que tú eres el ladrón de flores? El mismo, querido amigo. Dime una cosa, Patato, ¿para qué quieres tantas flores? Hoy vendrá a verme una hermosa y preciosa patata. Quiero obsequiarla con este jardín de flores. Tú estás atontado. Querrás decir enamorado. Eso he dicho, atontado perdido. ¡Oh, mi linda patata! ¡Bienvenida a mi humilde hogar! ¡Las flores me dan alergia! ¡Flores para ti! ¡Ni amorcito, ni nada! ¡Los he hecho a propósito! ¡Toma! ¡Toma! ¡Granuja, sin ¡Toma! ¡Pero, amorcito! ¡Eres un granuja, sin ¡Ay, Patato, Patato! ¿Quién te ha visto y quién te ve? Siempre volando en tu alfombra y ahora tienes que correr.